Nih, duit plastik kalau ditaruh di lantai pasti nempel. Nah, caranya si Max gimana? Mari kita coba jawab teka-tekinya. Nah, Max. Oke, gitu. Terus dia masih terus berusaha. Ini loh, gimana ini gimana? Oh gitu, tuh kasih gitu guys, tuh. Jadi dia ditekuk terus gitu. Oh, nu Max. Oke. Oh gitu. Iya, boleh. Iya, terus diumpetin, terus dibawa pulang. Oke.